Vale, pues yo te quiero lanzar una pregunta. ¿Cuál es ese área de la sociedad que durante todos los años ha cambiado todo menos una? Vale. Espérate, que te Lo lo voy a único que no ha reformular. cambiado. Exacto. Vale. Te lo voy a reformular porque ni siquiera yo sé la pregunta que te he hecho. Vale. O sea, en los últimos años la sociedad ha evolucionado. Sí. ¿Y cuál crees que es ese área que no ha cambiado absolutamente nada? Vale, la intocable. ¿Me dejas pensar unos segundos? Fue, no tardes. Tampoco vamos mal de tiempo. Solo llevamos 2 podcasts y 50 minutos. Un área importante que no se ha tocado. La educación. Correcto. Correcto. Vengo a hablar de educación alternativa. Bueno, ha cambiado algo, porque antes con las reglas te pegaban, te quedabas Bueno, libre sí. mirando a la pared. El profesor estaba en un altillo para simbolizar como que estoy por encima de Te ti. tenías que levantar cuando llegaba el profesor a clase. Tenías que levantar la mano. Fumaban en clase. Sí, sí. O sea, Fumaban en clase. y no podías contradecirle. A día de hoy puedes levantarte y pegarle y de hecho tú tienes la razón. Claro. Sí, ha Bueno, cambiado sí. un poco, pero... Bueno, pero estructuralmente, Vale. estructuralmente a nivel de conceptos y de cómo se plantea la educación, Vale. no ha cambiado nada. Entonces, vengo con podcast nuevo, Chris Williamson y Modern Wisdom. Perfecto. ¿Qué significa? Modern Wisdom significa como pensamiento moderno, Vale. ¿vale? Y Chris Williamson, pues es un americano. Ah, es en inglés. Sí, es podcaster y lleva muchísimos años en el mundo bueno, en YouTube y tal. Y pues lanzó el podcast y hace entrevistas a personalidades, bueno, a un montón de gente súper top. Yo la verdad que en época de pandemia lo escuchaba bastante más. Dejé de escucharlo por un tiempo y ahora pues esta semana me ha despertado otra vez la curiosidad porque... Tengo una duda, ¿lo has escuchado en inglés o Sí. en español? No, en inglés. En inglés. Te has evitado el... Barum. Esto da barriles. Sí, lo he escuchado en inglés. Bueno, pues la invitada de esta semana es Mackenzie Price, que es emprendedora, podcaster y cofundadora de Alpha Schools. O sea, un entrevistador de podcast a otra... ¿A otra podcaster? Sí, Vale. bueno, es que, a ver, en Estados Unidos el mundo del podcasting está cualquiera. Hoy en día cualquiera tiene un podcast. Mira, no nosotros. Mira, o sea, nosotros, cualquiera. Ah, bueno, espérate. Esto está aquí, pero sí, está que solo, no está, ¿vale? está que no está. Tenemos la tablet descargada, ya sé que la teníamos apagada. Pero bueno, tranquilos. Claro. Que esto es simplemente para recordarnos a nosotros mismos Que tenemos que arreglar. tenemos que poner al tercer colaborador, ¿vale? Sigue, perdón. Vale, pues bueno, como el modelo educacional está roto, esta chica, Mackenzie Price, se dio cuenta y le dio las vueltas al coco y planteó un modelo de educación alternativa basado en inteligencia artificial. Pero no como nosotros solemos debatir de, pues es que hablando con una IA no se aprende, ¿sabes? No es una IA que estés ahí hablando con ella y ya está. Temas de los que hablan. El sistema de aprendizaje actual es completamente ineficiente, porque tú tienes a 20 personas, 20 niños, con niveles distintos de desarrollo cognitivo que no saben, por ejemplo, en primero de primaria, no todos saben leer, o sea, ahí están empezando a leer, no todos saben leer a la misma velocidad, no saben escribir a la misma velocidad, no se saben todas las letras todos a la vez, las matemáticas cada uno las aprende a su ritmo y a su manera. Entonces, completamente obsoleto está, completamente ineficiente, y entonces plantean cosas como ¿cuál es el día con más entusiasmo por ir al colegio? El viernes. El primer día de primero. El viernes porque acaba No. la semana. El día que se ha demostrado que más entusiasmo tienen los niños Es que- en relación con el colegio es el primer día de colegio de primero de primaria. A mí, el mío también era porque estrenabas agenda. No, pero el primer día de primero. No el primer día de primero, el primer día de segundo, el primer día de tercero. Ah, el primero de primaria. Sí, el primer día de primero de primaria. Es que son muy Porque, inocentes. no, Son muy inocentes. porque ¿qué pasa? Que nos han hecho odiar el cole.
Nos han hecho odiar el colegio porque es aburrido, te tiras 8 o 9 horas encerrado. O sea, tú hoy en día, si te tiraran 9 horas sentado en el mismo pupitre, escuchando al profesor diciendo cosas que ni siquiera te estás enterando porque a lo mejor la semana pasada no te enteraste muy bien de lo que estaban hablando y ya vas con retraso, ¿tú serías capaz de aguantar ahí 9 horas? A ver, si lo he sido, seguramente pues me No, acostumbraría. pero a día de hoy. Porque sería difícil, Me ¿eh? costaría, me costaría. Sería difícil mantener la atención durante 9 horas. Depende, ¿me pagan? Si me pagan, sí. Vale, pues esta chica lo que plantea en su modelo en sus escuelas es reducirlo, las horas lectivas como tal, de no sé cuántas son, pues de 9 a 5, pues son 9 horas, o sea, 8 horas. Pues reducirlas a 2 horas. 2 horas de, digamos, de aprendizaje como tal. Como ponerte un ¿Y qué podcast pasa? por 2. No. O sea, tienes todas las asignaturas, pero digamos que en una clase hay, por ejemplo, 10 alumnos, ¿no? Pero no hay un profesor para 10 alumnos enseñando lo mismo, sino que hay 10 alumnos o sea, ellos trabajan con una plataforma y tienes tu IA que sabe cómo te gusta que te explique las cosas, los ejemplos que a ti mejor te funcionan, se adapta a tu ritmo y si algo no te quedó claro de la lección anterior, te lo repasa y te lo repite para que no pierdas el hilo de esta semana. Y tienes a 10 personas, pero que ni siquiera están haciendo los 10 matemáticas a su nivel, sino que uno está con álgebra, otro está con lengua, otro está con biología. Educación personalizada. Personalizada 100% con clases de 25 minutos. Con descansos. En total, Hostia, me ha agobiado en un momento, ¿eh? Me ha agobiado 25 minutos focus total. Un niño de 6 años. Pero un niño de 6 años es capaz de estar focus 25 minutos en algo. 25 minutos sí. A día de hoy, 25 minutos sí. con la dopamina que hay. Claro. No lo sé. A ver, yo qué sé. Es que como te distraigas 5 minutos. Ya, pero vuelves, pero no es lo mismo tener que volver para 25 minutos que volver, irte y volver 1 hora. ¿Sabes? Bueno, pues más temas. Claro, los padres... No te voy a discutir mucho a cosas porque si no... No, claro, porque si no, tío. Los padres tienen generalmente una gran resistencia al cambio. Porque Chris Williamson le pregunta, pero claro, ¿qué clase de padres llevan a sus hijos a un colegio como este? Porque no pueden ser padres comunes. Y dice, no. Normalmente, evidentemente, son padres con alto nivel adquisitivo porque el colegio vale... no sé si me lo apunté. No sé si me lo apunté, pero creo recordar que era Sí, lo dijiste. entre hasta $75.000, puede Sí, ser, algo así. anuales, entre 30 y 70, dependiendo del colegio, anuales, cada curso. Y el resto del día, o sea, tienen 2 horas, como te digo, de material lectivo tradicional, de las asignaturas principales, y luego el resto del día lo dedican a habilidades. Habilidades como puede ser oratoria, como puede ser emprendimiento, como puede ser descubrir tus aficiones. Por ejemplo, dice el ejemplo de una chica adolescente que tienen un tutor y el tutor le dice qué ambiciones tienes, qué te gusta, qué te gusta hacer en tu tiempo libre, y dice la niña, pues es que yo no lo sé. ¿Cuáles son tus...? Pues no lo sé, porque tengo 13 o 14 años y no lo sé. Y dice, bueno, cuando tú llegas a casa, ¿qué haces? Y dice, pues mira, sinceramente, entrar en el móvil y ver chicos, ver en las redes sociales, mirar fotos de chicos y decir qué guapo es. Y dice, vale, pues vamos a tirar por ahí. Y le ayudaron a desarrollar una aplicación para citas adolescentes para tener conversaciones sanas Vale. y no tóxicas a la hora de tener una cita. Y es una cría. Tengo una pregunta. No sé si lo sabes o lo han dicho, pero ¿hablan sobre clases, por ejemplo, útiles, como has dicho, de oratoria y tal? Sí. Pero también hacen alguna clase tipo cultivar plantas o algo un poco más no tan digital. Pues no lo sé. Vale. Es que ¿sabes lo que pasa? Ahora que estabas hablando, para mí la educación perfecta sería una combinación entre lo digital y lo físico, quiero decir. Para mí también es muy importante que a nuestros hijos en un futuro, que lo estarán escuchando esto en un futuro, también aprendan el hecho de saber cultivar, plantar, o sea, al final
esto es importante porque es el futuro y es lo digital y es muy importante y hay que Ya. saberlo. Pero si toda esa estructura cae... Pero si a ti te falta el día de mañana, lo que sea, tú tienes que comer. Y comer necesitas saber cuánto tarda, en qué temporada es el tomate bueno, qué planta tienes que usar, qué semilla, o sea, de qué manera tienes que hacerlo. Y creo que es muy importante también y creo que se podría añadir, Ya. en fin, no me va a escuchar esta mujer, no me va a escuchar, pero que es algo que para mí es importante y deberían de implantarlo Sí. en toda la educación de todo el mundo. Sí, sí, pues sí, totalmente. Ujú. Pues bueno, un poco así a modo de cierre, yo me quedo de este podcast con lo que habla sobre los padres, porque claro, tendemos a repetir lo que nos hicieron a nosotros, porque una, no conocemos alternativa, y dos, pues si a nosotros consideramos que nos funcionó, pues a mis hijos también les va a funcionar. Entonces, si a mí me funcionó estar de 9 a 5 en el cole y estudias y punto, pues a mi hijo también. No saben otra cosa también. Claro, entonces como no sabemos otra cosa, eso, estamos, digamos, centrándonos y poniendo el foco en el modo educativo, pero en todos los aspectos de la vida se nota, o sea, se ve que hay mucha gente que repite los patrones de crianza que tuvo de sus padres porque no se plantea que exista una alternativa, porque es lo que le hicieron a él considera que le funcionó, entonces no se plantea que exista otro modo de educar a sus hijos, ¿sabes? Como de hablarles, de alimentarles, de todo. Y pues yo me quedo con eso, la verdad que me ha gustado. Muchas veces es que no saben, por eso... Sí, total. Pues yo me quedo con eso y cierro. Perfecto. Podcast nuevo tú y yo no. Sigo, claro, porque la entradilla es